APHLC asong pen J I Kathar aphan kapehai pameji aphan me kapedopon. Sarthe Ingti BJP klembarim ahin pen pherangke amei kangni. Rongmanpi aklam along BJP asong pen election rally amei kapamanpon. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Rongkhang constituency arlo Chengbiri polling station angkang along pini APHLC asong atum pen APHLC asong pen MP a-candidate J I Kathar aphan mesen pen kapehai ponji aphan pura Chengbiri polling station angkang arlo Rongmanpi along vote kerek amei kapedopon. APHLC asong pen pini labangso vote kerekpon amei along Daniel Ronghang pen kecharipon amei along APHLC asong japo Kursing Timung, Jonathan Ingti Kathar atum pen kedanglok Rongkhang arlo APHLC asong along klembangphu bangphi atum penang an chetongdunsi MP kilik ahut J I Kathar aphan mesen pen kapehai ponji aphan penang an alam chethan padoponlo. Pini jasemet pet bangso amei along akaprek asong mate BJP asong pen don kep ahemtun atum BJP Congress asong pen che-osi APHLC along chepa-okdun tanglo. Tangte BJP asong atum pen ilitum akhei aphan non kopi kosonsi nangkanghoilo. Kilu amo kevangve kethekthe atum aphansi Karbi Anglong ke keja nangkangvaipi pulote ilitum akhei non anpar ansosesi kesung thupo. Jongsi J I Kathar aphan le pahai pulote pusi mei along APHLC asong japi pen rat aphan thanpon. Tangte mei along kopi koson alamthe si kaningje ma ilitum arjupon sinang. Pinjong non ta ave jang obor ave theng obo. Rut di bolot ke sot pete hoi sa pudun bompo. Nang ticket thip lo laphan ke, lasi latum ma BJP atum a-nature ke kilu atum aphan si ticket kapiji. Itum Karbi akhei aphan ke, kethekthe kerere amo vangve aphan si piji. Akethek char aphan ke pipelo. Mane hala Himanta si bang pusi kethek ma pocket si thakthak nati. Rat amei pratdet aphi APHLC asong along organizer Kursing Timung pen pherangke atum aphan angton pen nangkepachinidun alamthe non ilitum arjupon sinang. Non neli kipu dai abang ke Horen Sing Bey J I Kathar sir aphan kipu Sixth Schedule alam pensi alangtum ke ne pu Sixth Schedule ke pilo, Sixth Schedule ateng pensi itum ke MP ta haibomlo, lapen CM ta itum man-ibomlo, MLA ta man-ibomlo pusi alangtum pulo. Ante Sixth Schedule ateng pen jongsi kam klembomlo pulo tangte, hala Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen pi apotlo alangtum council law selamledet. Law selam ra alangtum ke CSO voter list ingthan noi. Pi apotlo Sixth Schedule ateng pen klemkledet. Athe BJP asorkar lapen RSS BJP atum ke constitution kroikre lapen alangtum Sixth Schedule aning dokde, lasi ke CSO amen kangthangji aphan ta alangtum pini anta klem haidet. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Bang sarpo alamthe ason thakthaksi a-ok chodet ahi langselet pu asonsi Sarthe Ingti inut Karbi Anglong Bharatiya Janata Party BJP arat chari asong along kepavang cheng abangphu aphan non kecharibom asorkar pen tengne pondet ason mandet. Jangmipo niphai 11 arni adap porphai 11 apor lakha 23 Bokajan MAC constituency keparlo Balipathar Bagjan arong amekar Sarthe Ingti methang asai hem along non kecharibom BJP asorkar kechari aputhak pherangke amei kangnipon. Sonsi alangli pen kejongpon ateng ke alangli BJP klembarim anchot kalisi kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council election 2006 aningkan number 22 Sarupathar MAC constituency along Bharatiya Janata Party mate BJP MAC candidate arjapdunlo. Bonta pini arni anta alangliphan party ahin pen thangnat kerap kavedet ajok sai jokje Bharatiya Janata Party BJP pen che-o nangkokpo pusi alangli ahin pen klardak pachinipon. Bharatiya Janata Party pu along abangke nelitum alo kevan cheng. Vandet pen ladak ko-an lone klemdamlo. Halaso ahut Diphu District Committee a-meeting puta bang 17 chetonglo, ba pini ke chetongpiklo, bang 17 lo. Haladak a-member pen president secretary pini abangke bang 50 ta sose. Halaso ahut Bhuban Chandra Terang kedo ahut. Laso aphan adun Roton Teron eno lo, laso pen adun ke Arun Terang lo. Laso non abang ke dolo, Dhonsing Teron dolo, non kedo abang ta chikling sang lo, ong ta dolo. Sitame halahai non kedobom atum aphan neli kipudam re kali. La non president kedo aphan le pudam re kali. Ba non pini pini nangklem ret na pule pudam ta kali. Seta la nelitum la bang 26, che bang 26 a-seat along bang 21 MDC kethurdun vek vek atum aphan pini do-i ma, pini do-i ma, pini do-i ma pu ta pini an ta avedet. Avedet pulote lahai amonit, nelitum ason amonit atum ke kopulo party along adun thekpo. Adunthu alangli ningduk pen kaningjepon alamthe achor keso thektik ahut Deputy Speaker Dr. Numal Momin along kerap chohang ahut ningduk mekkri meklang ari angse nangtoiplot puta alangli pen pherangke athengno chethanpon. Dr. Momin along neli poisa chohang damlo. Hala ne ko-an ne ar-i ke an chuhum. Arvi ari abang ke ime kri chiven. Lason ahutsi Dr. Momin nangthak ke, ne sakuri ave ke, ne dorma ave ke, ne nat pen nangpipo, ne nangphan nangpi-ik. Ne konat pen nangpipo, ne nangpi ator mata ave, nangpi ta thekthe, ne ave ta ave, poisa ta ave neke. Lasonsi neliphan nangthak. Laso tame neli ko-an ne ning oi, hem chevang pen dak hem chevangjui pen aphi inut aphan abang ke neli asap akiru ta rupon nangkok abang ahok apot abang ke neli ta pachobe ra ke hinu. Ahok apot ke neli ahok si ningjelo. Jiwan Chandra Pathak abang pinang anang rap. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong lakha hini Amri constituency keparlo Rongmanpi aklam along Jangmi pon niphai 11 arni BJP Rachari Asong atum pen vote kerek amei kepaman pon. Pini bangso vote kerek amei along alohi aman peng pen CEM Dr. Tuliram Ronghang pen chenglok MP Horen Sing Bey, local EM D Uphing Maslai atum sitame chetongdun rinti. Labangso amei along jasemet non nangkeleji MP election BJP aparty pen kachetoidun Amarsing Tisso aphan ke-ongdung avote pen kapehai ponji aphan CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen Amri arat aphan than pare tekang. Sonsi pini bangso amei along kaprek kaprek political aparty pen che-osi BJP asong along chepa-okdun rinti. Bangso kachepa-okdun atum aphan an tame CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pensi dengpon. Sonsi pini bangso amei along meiphu Bijoy Teron pen mei chepahemphu ponsi Amri Mondol President Saben Ronghi, VDC Chairman Sarthe Lekthe atum pen chepaduksi mesen me-et pen mei pachunpon. Teron along lo 4469. Ladak ke 915 pen si maslai hai. Sitame Elvin Teron ke election jutdet pen 4469 ke angkon si nangdun. Anke pini Congress achili dolang 115, APHLC 251 angton nangdun lap. Lake Amri constituency ta me si MLA constituency ta me, itum dak adim sam Amri dia aphan si police ke aphan itum ko hang na. Lake Chongthong along non government degree college ke, lasonsi dak revenue circle, full fledged revenue circle aphan itum council pen chepalai. Lasi tovar tame haladak Koguri pen dak an Rongjangphong an. Laso tovar tame ipu pen lo, prapjin pen contractor pen dak kachek. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong Bithung Rengthama constituency keparlo Kolonga Kathar arong along Jangmipo chiklo niphai 10 arni Kathar arong Area Committee atum pen non kevangji International Labour Day ketalon ponji along alir alon kepi ponji aputhak chingvai chingsai ajaimek padopon. Labangso ajaimek kepadopon nangkok alamthe ke non kevangji Aru achiklo niphai 1 arni Langhan Pathu aklam along International Labour Day ketalon ponji lapen committee sitame kepangtang ponthuji aphan arpu kimi ta bak ponthu. District President Kabon Engtipi penta ning kangsam pen Area Committee atum aphan an isan pachopon. West Karbi Anglong Labour Union 1 ameiphu Manav Kramsa pen sitame kadokave Karbi arat do-an atum sita International Labour Day alir alon pen kipidunji aphansi choningri ponlo. Labangso amei along Central ameiphu Manav Kramsa, Secretary Bijoy Teron, District President Kabon Engtipi lapen kaprek kaprek man kedo atum chetongdunsi jaimek mesen pen pachun pon. Chesik bom ke 100% pen non amat ke nelitum 10% an verlang, athe nelitum kam keklem atum bangphu bangphi saide apotsi nelitum la 10% an ke nelitum kachesik pon dolo, lasi non kevangji sitame nelitum la 30 arni abangke nelitum la armung chejeng ta padoji, lasi nelitum la pirthe adang nangpachiniji aphan si nelitum kachesik dolo. Lasi nelitum ke labour union along abangke kam keklem atum aphan kangthur ponji aphansi nelitum muhajong sitame nelitum chepon. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.